Boukou kamarad plant pipangay, zot pa resi rekolte pipangay. Kifer sa? Chek sa teknik la. Bon, zot kapav ena enn tonel pipangay kot zot, me kapav zot trouve zot pa pe gagn pipangay. Get bien. Obzerv sa fler la. Zot trouve, sa se enn fler ki ena pipangay lao, get kouma li ete andan. Sa nou apel sa fler femel. Dakor? Me obzerv sa fler la. Trouve, get la, li pena pipangay. Sa nou apel sa fler mal. Seki zot pou fer, zot pou bizin kas enn fler mal koumsa. Gete la, sa se fler ki pena pipangay, get so andan komie polenn ena. Lerla, zot pou bizin fons li ladan, marye sa fler la, la. Fons li, tous li ansam avek, e la. Nou dir sa the pistil, avek stigma pe marye. Dakor? Kouma sa polenn la fini gagn la ase, mem fler, zot kapav servi li pou enn lot, get la, si mo ena enn pipangay, li la, parey, zot pou bizin marye li parey. Sinon, azordi ena abey tro mwins, alor pena pollination. Sa nou apel sa hand pollination. Kouma nou fini ar li, get ena enn lot ankor la. Sa si nek pran li, marye li parey, tous li bien, met inpe polenn ladan. So, kouma zot fini hand pollinate, get la, mo ti fek hand pollinate, get la, zot pou gagn enn peti pipangay koumsa. Lerla, dousman, dousman, zot pipangay pou grandi li, zot ena pou met delo laba. Get la, mo ena enn lot pipangay ankor pe gagne. Gete la, mo ena ankor enn la. Sa vedir enn tonel pipangay koumsa, mo'nn fini kas kat kou ladan la. E pa bliye, si zot pa pe gagn pipangay, zot pou bizin marye zot fler. E la, aster, get, mo pipangay inn preske fini pare. La, mo'nn fini marye zot. La, si mo ena enn pipangay ki preske fini pare, mo'nn fini marye zot. Pe rekolt zordi, sa se bann rav ki bien pouse dan bann bak. Brinzel, get brinzel, zot pa pran, get brinzel ankor lamem, get la brinzel ankor lamem, get brinzel ankor lamem. La ranpli, mo'nn kas boukou piman, piman partou ranpli. Mem mo ena mo bann lalo, mo fek kase mo manze. Bon, bwem inn gate zordi, donk, komie pie bwem ena. Bwem mo'nn kase, mo ena enn kamarad mwa, mo donn li bwem ek lake zwayon, li donn mwa lezot legim ki li'nn plante. Bon, mo poz zot enn kestion, dan ki sezon legim laliann fasil plante? Seki inn swiv Aprann Kwi pandan 2 an la, zot pou kone ki legim laliann, seki file, kouma pipangay, kalbas, ziromon, nou plant li plis dan ler letan fer so. Koumans fer fre la, lerla zot pa pou kapav plante. Nou finn aprann kouma marye pipangay zordi. Pou kalbas osi, li mem zafer, zot marye parey, zot pou gagne. La, freser pe vini, koumans sem bann bred. Nou pou pran sem leti, bred tompous, tou bann bred petsay, tousala, li pou ranpli dan zot zardin. Osi, zot kapav plant rav, kouma mo finn montre zot. Zenes, li pa difisil pou fer rekolt avek zot lame. Zot later, kouma zot fini plante, rapel mo teknik, remet compost, swa zot kitchen waste ladan, reseme, zot pou gagn legim avi. Mo espere sa ti video la finn ed twa. Si to bann pie piman, mangoz, ki li brinzel, ki li bann lezot pie pa pe raporte, savedir zot pa pe fer pollination ase. Mank mous zordi zour, alor mous zonn so travay, mous dimiel so travay, nou pa pe trouv zot dan nou zardin, nou bizin fer li ar nou lame. Lerla to pou kapav rekolte. Sinon, to pe plante, to pe dir, "Be kifer mo pa pe gagne?" Mo espere Aprann Kwi inn finn ouver to lizie zordi, donn enn ti klik. Keep like nou, keep follow nou, mo retrouv twa dan mo lot video. Bye bye, ciao, mwa se Cédric Pianiste ankor.